Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ вӑхӑт ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет наци проекчӗ предприятисен ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерме пулӑшӗ. Калининградран пуҫласа Владивосток таранах Раҫҫейре Германи кунӗсем иртеҫҫӗ. Хисепе тивӗҫ вӑрҫӑ паттӑрӗсем. Вӑрмар районӗнчи Валентин Теплов ҫапӑҫу хирӗнчи самантсене аса илчӗ. Пирӗн тӑрӑхри чи вӑйлӑ предприятисенчен пӗринче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулчӗ. 30 ҫул каялла компьютер кӑларма тытӑннӑ унта. Чӑн та, тӗнчери шултра фирмӑсемпе тупӑшса ҫитереймен. Анчах паян та экономикӑра тивӗҫлӗ вырӑн тупнӑ. Завод калӑплакан хальхи тавар Раҫҫейре кӑна мар, чикӗ леш енне те анлӑ сарӑлнӑ. Совет тапхӑрӗнче йӗркеленнӗскер Чӑвашра чи малтан шутлав хатӗрӗсем кӑларма тытӑннӑ. Ҫулсем иртнӗ май пӗтӗм ҫӗршыва хӑйӗн продукцийӗпе, компьютерсемпе тивӗҫтернӗ. Паянхи куна вара унӑн тӗллевӗ пач урӑхла. Вӑл ҫӑнӑх, тырӑ, комбикорм, цемент тата тӗрлӗ шӗвек валли ҫурма прицепсемпе цистернӑсем туса кӑларать. Вӑхӑт ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. Иртнӗ ҫул Ҫеҫпӗл предприяти наци проектне хутшӑнса ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерессипе кӑтартуллӑ ӗҫлет. Заводра ӗҫ йӗркине улӑштарнӑ хыҫҫӑн тупӑш лайӑхланнӑ. Халь ҫӑмӑлрах ӗҫлеме пулчӗ. Унччен кашни детальсем патне, кронштейнсем патне ҫӳремелле пулса склада. Халь, халь килсессӗн ӗҫе сразу веҫех пур. Веҫ осисем, веҫ ступицисем, веҫ сӗтел панча, веҫ инструмент веҫех пур. Кашни мӗнне хытармашкӑн ҫӑмӑлрах. Шупашкарти хӑват агрегачӗсен завочӗ те наци проектне тӗпе хурса ӗҫлет. Кунта промышленноҫ техники валли тӗрлӗ хатӗрсем кӑлараҫҫӗ, тимӗр-тӑмӑр шӑратаҫҫӗ. Производство калӑпӑшӗ кунсерен ӳсет. Ҫавна май ют ҫӗршыва тавар ӑсатасси те ӳснӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев малашне те федерацин компетенци центрӗпе килӗштерсе ӗҫлессине каларӗ. Ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстернӗ май шалу та хӑпарать. Республикӑри 60 яхӑн предприяти наци проектне тӗпе хурса ӗҫлемелле. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин регионсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев, Игорь Зверев. Республикӑра пурӑнакансен ӗмӗрӗ вӑрӑмланнӑ. Пӗлтӗр кӑтарту 73 ҫулпа танлашнӑ. Кун пирки Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май палӑртрӗ. Ларура ҫавӑн пекех республикӑри сыватмӑшсен ӗҫӗ-хӗлне тишкерчӗҫ тата кӑҫалхи тӗллевсене уҫӑмлатрӗҫ. Лару савӑнӑҫлӑ хыпартан пуҫланчӗ. Пӗлтӗр Шупашкарти иккӗмӗш ача-пӑча больници Раҫҫейри чи лайӑх сыватмӑшсен шутне кӗнӗ. Ахальтен мар. Кунта ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе усӑ кураҫҫӗ. Ӗҫе чунтан кӑмӑллакан, ҫынсене хисеплекен тухтӑрсем тӑрӑшаҫҫӗ. Ачасене сиплеҫҫӗ кӑна мар, вӗсене ӗненӳпе шанӑҫ парнелеҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Енре пурлӑхпа техника никӗсне те ҫӗнетме манмаҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама юлашки икӗ ҫулта пӗр миллиард тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫапла майпа фельдшерпа акушер пункчӗсене ҫӗнетнӗ, сиплев хатӗрӗсем туяннӑ. Пур вӑйлӑ енсем, пур ҫитменлӗхсем вӑйлӑ енсенчен паян каласассӑн пирӗн кашни ҫул ӳссе пырать нумай пурӑнасси. 73 ҫул, ҫурӑ ҫул пурӑнать пирӗн продолжительность. Проектсенчен илсен эпир ҫичӗ направленипе ӗҫлетпӗр кунта. Пире мӗнле Раҫҫей Президенчӗ Владимир Владимирович Путин, Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич ыйтусем лартнӑ, эпир вӗсене пурне те малалла аталанса пыратпӑр. Паян республикӑра кашни районта халӑх дружини ӗҫлет. Ҫак йыша кӗрекен 500 ытла хастартан 207-шӗ Шупашкар хулинче йӗркелӗхшӗн тӑрӑшать. Вӗсем ирттернӗ черетлӗ тӗрӗслев пирки малалла Алина Сусметова корреспондент пӗлтерет. Пӗлтӗр республикӑра тимлекен 26 халӑх дружинине кӗрекенсем тӑрӑшнипе 5 000 яхӑн йӗркене пӑснӑ тӗслӗх, 26 преступлени тупса палӑртнӑ. Алӑ ҫине хӑю ҫыхнӑ е ҫанӑсӑр ятарлӑ тум тӑхӑннӑ ушкӑн йӗрке хуралҫисемпе пӗрле саккуна пӑсакансене тӑрӑ шыв ҫине кӑларас тесе тӑрӑшать. Пакунлисем юнашар пулсан та хӑйне хӑй сыхлассине вӗренмеллине палӑртаҫҫӗ пухӑннисем. Ятарлӑ вӗренӳ хыҫҫӑн ҫеҫ дружинниксем ҫула тухаҫҫӗ. Олег Никитин саккуна пӑсакансемпе кӗрешессине ахальтен суйласа илмен. Вӑл Чӑваш патшалӑх университетӗнче спорт комплексӗнче йӗркелӗхе пӑхса тӑрать. Каҫхине вара Шупашкарӑн урамӗсенче тӗрӗслевре пулать. Виҫӗ ҫул ытла тимлет вӑл кунта. Дружинниксен йышне кирек кама та илме хатӗр. 18 ҫултан аслӑрах ҫеҫ пулмалла. Халӑх дружинникӗсем полици ӗҫченӗсене пысӑк пулӑшу параҫҫӗ. Ҫамрӑксене халӑх дружина ретне вырнаҫма чӗнетпӗр. Паллах, пулас дружинникӑн пуҫарулӑх кӑтартмалла. Унсӑр пуҫне ҫакӑн евӗр кӗтмен самантсем сиксе тухассинче хатӗр пулмалла. Йӗрке хуралҫисем каҫхине ҫула тухнин витӗмӗ цифрӑсенче те курӑнать. Чӑваш Енре урамра преступлени тӑвассине пӗлтӗр малтанхи ҫулпа танлаштарсан 17% ытла чакарнӑ. Паллах, кунта дружинниксен тӳпи те пур. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Павел Иритков. Пӑр хускалнӑ тимлӗ пулӑр. Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Республикинчи ӗҫченӗсем унччен пулӑ тытма ирӗк панӑ вырӑнсене хупаҫҫӗ. Халӗ 16 вырӑнтан тӑххӑрӗшӗнче кӑна ларма юрать. Ҫитес эрнере вӗсенче те ура ярса пусма май пулмӗ. Тӗплӗнрех Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Ӑшӑтса пыракан ҫанталӑк ҫанӑ тавӑрма хистет. Пуринчен малтан синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлесе тӑракансене. Иртнӗ 3 уйӑхра вӗсем 254 пушар сӳнтерсе 34 ҫынна ҫӑлса хӑварнӑ. Хӗрлӗ автанпа кӗрешекенсем асӑрхаттараҫҫӗ. Кӑҫалтан улшӑннипе хивреленнӗ саккунсем кӑвайт чӗртекенсене типӗ курӑк е ҫӳп-ҫап ҫунтаракансене пысӑк инкек тухрӗ пулсан хаяр хаса тивме пултарать. Асӑрхаттарупа ҫырлахма май ҫук чух 1500 тенкӗ таран тӳлемелле пулать. Вут-ҫулӑма ҫӑварлӑхлама вӑй ҫитерекен ҫӑлавҫӑсем халӗ ҫурхи ейӗве тимлеҫҫӗ. Прогнозсемпе йывӑртарах лару-тӑру пулма пултарать. Улатӑр хулинче, Патӑрьел, Елчӗк, Комсомол, Ҫӗрпӳ районӗсенче. Унта ушкӑнпа каласан 9 ялпа хула яхӑн 330 ҫын патнелле лекме пултараҫҫӗ. Шыва тата Комсомольски тата Ҫӗрпӳ районӗсенче ҫулсен пайӗсем шыва лекме пултараҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле вара ҫӑлавҫӑсен тимлӗ сыхлавӗнче Чӑваш Енри 57 ялпа хула. Атӑлпа Сӑр тата Ҫавал таврашӗнче пурӑнакансене тӗлӗрсе ларма юраманнине аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Районсене ҫаврӑнса тухнӑ, кашнинчех унта вӗсем халӑхпа тӗл пулнӑ, совещанисем, чрезвычайлӑ лару-тӑру комиссисем ирттернӗ. Йывӑр лару-тӑру пулма пултаракан вырӑнсене, ялсене тишкернӗ, тӗрӗсленӗ. Паянхи куна юрӑн вӑтам хулӑнӑшӗ 34 сантиметр. Пӑртан тасалса пыракан ҫӗр кунран-кун шыв сӑрхӑннипе нӳрелсе тулса пырать. Ҫакна шута илсе шыв юххисене тасатмаллине, пӗвесене асӑрхасах тӑмаллине манса каймалла мар. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев. Чӑваш Енри халӑхсен туслӑх ҫурчӗ пурне те хапӑллать. Ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерес текенсене те уявра ташласа юрлас, савӑнас кӑмӑллисене те. Тӗрлӗ халӑх ҫыннисем валли пӗрле пухӑнса канашламалли пӳлӗмсем те ҫителӗклӗ туслӑх ҫуртӗнче. Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канашӗн пайташӗсем те черетлӗ пухӑва унта пуҫтарӑнчӗҫ. Пысӑк ӗҫ пуҫланиччен кӑмӑла ҫӗклемелӗх юрӑ-ташӑ, тахҫан курман йӑхташсемпе салам сӑмахӗ ваклани. Шупашкара килнӗ хӑнасем Раҫҫейӗн вун-вун тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Хӑшӗ-пӗри пӗрремӗш хут хутшӑнать Мӑн Канаш ӗҫне. Калӑпӑр, чӑваш наципе культурин пӗлтӗр ҫеҫ йӗркеленнӗ автономисенчи хастарсем. 2018-мӗш ҫулта Бурят Республикинче Ханты-Мансипе Ямал-Ненец округӗсенчи чӑвашсем чӑмӑртаннӑ. Томскри культура пӗрлӗхӗ вара кӳршӗ регионсене ҫитсе туслӑ ҫыхӑнусене ҫирӗплетнӗ. Конкурссене хутшӑнатпӑр, урӑх регионсене кайса акатуйсене хутшӑнатпӑр. Июль уйӑхӗнче Кемеровски облаҫӗнче Михайловка ялӗ пур. Вӑл ял 100 ҫул тултарчӗ. Унта ансамбль те вӗсем пур. Ансамбль 75 ҫул тултарчӗ. Ҫавӑнта кайса ҫавна паллӑ туса килтӗмӗр. Ҫӗршыври 36 регионта ӗҫлеҫҫӗ паян чӑвашсен наципе культура пӗрлӗхӗсем. Тата чикӗ леш енчи ултӑ патшалӑхра йӑхташсем хӑйсен центрӗсене йӗркеленӗ. Нумай ҫул тухӑҫлӑ ӗҫлекеннисен йышӗнче Мускаври, Чӗмпӗрпе Тутарстанри пӗрлешӳсене асӑнмалла. Питӗр хулипе Ленинград облаҫӗнчи чӑвашсем хастар. Иртнӗ ҫулта пӗрлӗхе Валериан Гаврилов ертсе пыма пуҫласан ҫурҫӗр енчи шӗкӗр хулара вун-вун ӗҫ туса ирттернӗ. Паллӑ ӑсчахӑмӑр Никита Бичурин куравӗ те, пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем те, чӑваш йӑли-йӗркине упраса ирттернӗ ытти уявсем те. Питӗрте ҫамрӑксене тӑван халӑх пуянлӑхне, чӗлхине, юрри-ташшине, мешехисене вӗрентсе ӳстерес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра 3 ҫул хушшинче яланах хутшӑнатпӑр Чӑвашра конкурс-фестивальсене. Вӗсенчен пӗри «Чӑваш пики», «Кӗмӗл сасӑ». Пӗлтӗр эпир янӑ пулнӑ пирӗн пайташ килсе иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Хавхаланса ӗҫлетпӗр, мӗншӗн тесен чӑваша мухтаса эпир унта юрлатпӑр, ташлатпӑр, калаҫатпӑр, чӑваш тумӗпе ҫӳретпӗр. Сӑмах май каласан, Питӗрти чӑвашсем наци телекуравӗпе те тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Хӑйсем ирттерекен паллӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем ҫинчен пирӗн эфирта та час-часах каласа кӑтартаҫҫӗ вӗсем. Наци телерадиокомпанийӗ ытти тӑрӑхсенчи чӑвашсем ҫинчен те малашне ытларах хыпарлама тӗллев лартать. Конгресӑн Мӑн Канашӗн ларӑвӗнче Чӗмпӗрпе Хусан хулисенче хӑйне евӗр корреспондент пункчӗ уҫас пирки те сӑмах пулчӗ. Вара аякри ҫывӑх тӑвансем ҫинчен пирӗн куракансем ытларах пӗлме пултарӗччӗҫ. Каласа кӑтартмалли ырӑ ӗҫӗсем вара унта нумай. 99 шкулта чӑвашла вӗрентеҫҫӗ. Предмет е куҫӑмсӑр майпа унта факультатив. Калӑпӑр, Аккарак ҫӗрмӗшӗ пулать апрель уйӑхӗнче пуҫлатпӑр хулари пӗрремӗш гимназире, ӑҫта Ленин вӗреннӗ. Чӑвашла предмет евӗр вӑл питӗ пысӑк ӗҫ. Пире губернатор пур майсемпе туса панӑ ӗҫлеме, кирек мӗнле халӑха та аталанма веҫ хамӑртан килет. Наци конгресӗ патшалӑх тытӑмӗпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Культура, вӗрентӳ министерствисен пулӑшаканӗ вӑл. Тӑван чӗлхене шкулта вӗрентессипе ҫыхӑннӑ ыйтусенчен те, хула-ял сӑн-сӑпатне чӑвашлӑх варкӑшӗ кӗртессинчен те аякра пӑрӑнса ҫӳремест. Чӑваш Ен тулашӗнче пурӑнакан йӑхташсем хамӑр республика аталанӑвне те пысӑк витӗм кӳме пултараҫҫӗ. Ман шухӑшпа вӑл туризм енпе ӗҫлемелле. Пирӗн республика паянхи кун питӗ вӑйлӑ аталанса пырать. Экономика та пат, культура енӗпе те, медицина енӗпе те. Ҫапах та пирӗн ҫав ентешсем те пӗр ытти тӑрӑхра пурӑнакансем пирӗн республика ҫине нумайрах калаҫмалла, тӗрлӗ ҫавра сӗтелсем ирттермелле. Мӗншӗн тесен пирӗн хамӑр патшалӑха вӗсен регионсене ҫитермелле. Тунӑ ӗҫсем сумлӑ пулсан та тумалли тата нумайрах. Чӑваш халӑхӗ 21-мӗш ӗмӗре мӗнле йышпа ӗмӗрлӗ? Ачи-пӑчи чӑваш пулсах кун кунлӗ-и? Ҫак ыйтусен хуравӗ, паллах, наци конгресӗн ӗҫӗнчен те нумай килет. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Спиридонов. Нихӑҫан манӑҫмасть хӑрушӑ вӑрҫӑ. 1941 ҫулхи июнӗн 22-мӗшӗнче фашистла Германи пирӗн ҫӗршыва тапӑнса кӗнӗ. Тӑшман виҫӗ уйӑхра Совет Союзне ҫӗмӗрсе тӑкма шутланӑ. Ватти-вӗтти, салтаксем, тыл ӗҫченӗсем кар тӑнипе вӗсен ӗмӗчӗ пурнӑҫланаймасть. Тӑватӑ ҫултан Берлинта Хӗрлӗ ялав ялкӑшма пуҫлать. Ҫӗнтерӗве миллионшар ҫын туптанӑ. Вӗсенчен пӗри Вӑрмар районӗнчи Валентин Теплов. 1926 ҫулта Арапуҫӗнче ҫуралнӑ Валентин Теплов ачалӑхӗ 15 ҫулта вӗҫленнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан пур йывӑр ӗҫ те ватӑсемпе ачасен хулпуҫҫийӗ ҫине тиенет. Ака тунӑ, вырмана тухнӑ. Пур ӗҫе те алӑпа пурнӑҫланӑ. Нӑйкӑшма вӑхӑт та пулман. Пӗтӗмпех фронт валли, пурте ҫӗнтерӳшӗн. 17 ҫул тултарсан Вӑрмарти ҫар комитетне йыхравлаҫҫӗ ҫамрӑка. Митинг пулчӗ, митинг пулчӗ, вӑрҫӑ пуҫланчӗ каласа тӑрӑҫҫӗ, вӑрҫа каймалла. Европа ҫӗрӗ ҫинче вӑрҫӑ часах вӗҫленесси, фашистсене аркатасси паллӑ пулнӑ ӗнтӗ. Хӗвелтухӑҫ фрончӗ вара кӗтмен хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарнӑ. Японин Квантун ҫарӗ кирек хӑш самантра та Совет Союзне тапӑнасса чухласа ҫӗршыв ертӳлӗхӗ унти ҫарсене вӑйлатсах тӑнӑ. Ҫапла пирӗн ентеш те Валентин Григорьевич Теплов пӗрремӗш инҫет хӗвелтухӑҫ фронтне лекет. 1945 ҫулта ҫурла уйӑхӗнче хирӗҫ тӑру пуҫланать. Хула хыҫҫӑн хула хыҫа хӑварса Пхеньяна ҫитеҫҫӗ. Хӑрес пире лайӑх отношени японцӑпа хӑйсен лагерь пулнӑ, лагерь. Мы с ними Чикӗ леш енче виҫӗ ҫул пулнӑ ентешӗмӗр. Малтан кореецсемпе алӑсемпе ӑнлантарса калаҫнӑ пулсан, кайран вӗсен чӗлхине хӑнӑхма пуҫлать. Вӑрҫӑ хыҫа юлнӑранпа ҫичӗ теҫетке те иртрӗ, анчах аса илӳ пӗрех куҫҫуль кӑларать. Ну все, война есть война. Стреляли, стреляли. Любимого потерял. Тӑван ҫӗршыва Валентин Теплов 1950-мӗш ҫулта таврӑнать. 50-мӗш ҫулта отпуска ячма, капитана ӑсатма, капитана ҫемьепе ӑсатмалла Украина ҫинчен ӑсатӑм та киле кӗрсе тухрӑмӑр ҫула Ултӑ ҫулта виҫӗ хӗран килнӗ отпуска. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин иккӗмӗш степеньлӗ орденӗ, Японие ҫӗнтернӗшӗн, Жуков медалӗсем тата ытти те. Ҫаксене артиллерист кашни ҫул Ҫӗнтерӳ кунӗнче ҫакать. Валентин Теплов мӑнукӗсемшӗн чӗрӗ тӗслӗх. Вӗсем пурте аслашшӗ-кукашшӗ пекех ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Павел Редьков. Калининградран пуҫласа Владивосток таранах ҫулсеренех Раҫҫейре Германи кунӗсем иртеҫҫӗ. Чӑваш Енре кӑҫал ку ӗҫе йӗркелеме уйӑракан ятарлӑ гранта Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ выляса илнӗ. Пӗр чӗлхе – пӗр ӑс, икӗ чӗлхе – икӗ ӑс тенӗ ваттисем. Чӑвашла ан ман, вырӑсла пӗл, ун ҫумне тата пӗр-икӗ чӗлхе хуш. Вара хӑвӑнне, кӳршӗнне, ютӑнне хаклама вӗренӗн. Ку шухӑша калаканӗ – чӑвашсен паллӑ чӗлхеҫи Михаил Федотов. 2003 ҫултанпа нимӗҫ чӗлхипе культурин фестивальне ирттересси пирӗн республикӑра ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ. Ҫулсерен унта хутшӑнаканӗсем те йышланаҫҫӗ, уяв вӑхӑтӗнче ирттерекен ӗҫ-пуҫ та нумайланса пырать. Интерактивлӑ лекцисем, ҫавра сӗтелсемпе ӑсталӑх класӗсем тунсӑхлама никамӑн та вӑхӑт пулмӗ кунта. Ҫак фестивале йӗркелесе яни пирӗншӗн питӗ усӑллӑ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак фестивальте тӗрлӗрен мероприятисем пулаҫҫӗ. Шел пулин те, эпӗ шкулта вӗреннӗ чухне нимӗҫ чӗлхине вӗренеймен. Ҫавӑнпа та ҫак фестиваль маншӑн питӗ усӑллӑ. Ман шутпа, ҫакӑн пек фестивальсене ытларах йӗркелемелле, мӗншӗн тесен вӗсем пире, ачасене, ытларах аталанма пулӑшаҫҫӗ. Юлия Адюкова пек пурӑна-киле Германие ҫитсе килес шухӑшлисем университетра тата та пур-ха. Ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн чикӗ леш енче пӗлӗве ытларах туптама пулать. Кунта ҫуллахи чӗлхе шкулӗсем те, аслӑ пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденисем те кӗреҫҫӗ. Ҫавӑнпа Германире пӗлӳ илес текенсем валли фестиваль уйрӑмах кӑсӑклӑ пулӗ. Ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен унта кашниех пырса курма пултарать. Пирӗн хула кун-ҫулӗ ҫак проекта ача садне ҫӳрекенсем валли Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине халалласа йӗркеленӗ. Унпа килӗшӳллӗн шкул ҫулне ҫитмен ачасем ҫӳрекен пур ҫуртра та уҫӑ уроксем иртеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти 85-мӗш ача садӗнчи тӗлпулӑва ҫитсе килчӗ. Ҫак куна пӗчӗккисем уйӑх хатӗрленнӗ. Хӑнана чӑваш халӑх артистки Августа Уляндина килессине пӗлсен ун юррипе ташӑ та хатӗрленӗ ачасем. Юрӑҫӑ вӗсен умне тухсан шӑпӑрлансем ыйту хыҫҫӑн ыйту пачӗҫ. Хӑна юрлама пуҫласан вара шыв сыпнӑн итлесе ларчӗҫ. Пӳрте кӗрсен саслайӑх, пӳрте кӗрсен саслайӑх. Уляндинӑн илемлӗ юррипе те вӑйлӑ сассипе киленсен пӗчӗккисем инструментпа мӗн тери кӗвӗ шӑрантарма пултарнине курса савӑнчӗҫ. Сцена ӑсти ача садне ҫӳрекенсене тӗп хула пирки каласа пачӗ, юрлас вӑрттӑнлӑхпа паллаштарчӗ. Сасса та кӗвӗ инструменчӗ пекех хатӗрлемеллине, йӗркене кӗртмеллине каласа кӑтартрӗ. Хӗрачасем мӗкӗрсе пӑхрӗҫ, арҫын ачасем машинӑлла вылярӗҫ. Ку ҫеҫ те мар, хӑй ӗҫӗнче чӑн ӑста ачасене ташлама та вӗрентрӗ. Пӗчӗккисем те парӑмра юлмарӗҫ. Атӑл хӗрринчи хула ҫинчен чӑвашла сӑвӑ вуларӗҫ. Каҫхине те каҫхине пурте ҫырнӑ чухне Шупашкарӑн тӗлӗкре Атӑлпа курӑнатӑп эс пире. Паллӑ хӑна хӑй те Шупашкара чунтан юратнине пытармарӗ. Хамӑн хулана питӗ юрататӑп, мӗншӗн тесен вӑл илемлӗ, чи хакли, чи юратни, чи тӑванни. Паллах ӗнтӗ, эпӗ ҫак хулара ҫуралнӑ, ӳснӗ, ҫын пулнӑ. Ҫыннисем еплерех тата кунта? Питӗ кӑмӑллӑ, ӑшӑ, чӑн-чӑн чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпӗ пӗтӗм чӗререн калас килет, эпӗ юрататӑп хамӑн хулам, хулана. Эпӗ ӑна нихӑҫан та пӑрахмӑп, эпӗ нихӑҫан та сутмӑп. Вот чун-чӗререн эп калатӑп паянхи кун, юрататӑп эпӗ сана, Шупашкар. 85-мӗш ача садне ҫӳрекенсемпе ӗҫлекенсем хӑнана тав туса татах та килсе ҫӳреме ыйтрӗҫ. Ачасем пирӗн тухса ҫӳреҫҫӗ, концертсене тухса ҫӳреҫҫӗ, спектакльсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Анчах та юнашар вӗсем пулса курман-ха. Эпир паллӑ юрӑҫпа калаҫтарасшӑн пултӑмӑр ачасене. Пире Августа Васильевна мастер-класс та кӑтартрӗ, мӗнле тӗрӗс юрламаллипе паллаштарчӗ, тӗрлӗрен хӑнӑхтарусем кӑтартрӗ. Ачасене питӗ килӗшрӗ ҫак паянхи уяв. Ҫулталӑк вӗҫлениччен шкул ҫулне ҫитмен ачасен пур ҫуртӗнче те ҫакӑн евӗр уҫӑ уроксем иртмелле. Ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван тӑрӑха юратма вӗрентес, тӗп хула кун-ҫулӗ пирки каласа парас, Чӑваш Енӗн паллӑ та пултаруллӑ ҫыннисемпе паллаштарас тӗллевпе пурнӑҫлаҫҫӗ ӑна. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Мария Шоклева, Андрей Шоклев. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвӗре Шупашкарти тумтир ярмӑрккинчи ҫӗнӗлӗхсемпе пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Ҫуркуннепе килӗшӳллӗ капӑр пулма куҫа илӗртекен тӗрлӗ тӗслӗ тумтир кирлӗ. Ермак лавкка иртен-ҫӳрене ӑмсанмалӑх хаклӑ ҫынсене савӑнтармалӑх илемлӗ ҫи-пуҫ туянма сӗнет. Более 5000 наименований. Кунта пирӗн 5000 тӗрлӗ куртка, ветровка, пальто тата плащ. Йӳнӗлӗхне кура мар пахалӑхӗпе те аван. Мӗншӗн тесен вӗсене Раҫҫейрех ҫӗлеттереҫҫӗ. Эпӗ пӗрремӗш хут кунта. Мана магазин килӗшрӗ. Остановкӑран инҫе мар. Хакӗсем те лайӑх, курткисем те лайӑх. Эпӗ паян туянтӑм ҫуркунне тӑхӑнмалли, ҫуркунне-кӗркунне тӑхӑнмалли куртка. Арҫынсем валли те суйламалӑх тумтир пур. Лавкка ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен ӗҫлет. Канмалли кунсенче 18 сехетчен. Ермак сӗнекен ҫи-пуҫа Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра туянма пулать.